No se me aleje más.
Oreka ko atema wo kata Yesu. Eno ye Yesu atema duchina wo. Fofo ye Yesu atema deka wo. Me ba glono we no si me dom lela. Yesu atema we. Edosi lewo lela Yesu atema de. Enu tina le chonchom le jola Yesu atema we. Ta cho mo gbogbo kata daro yamachi. Awe na wo. Ne we na blema tola. Atema we na wo ha. Le Yesu be. Awe na wo la mega fabio mega ha. Cho mo gbogbo kata daro yamachi. Anu china wo. Yes. Ne maula chinyen no kago mavoma ne maula chinyen no kago mavoma ne maula chinyen ye mavona dekeo mkafuta wo atemu waona nebe ne maula chinyen no kago mavoma na Yesu le nyabeme no kago nyamavo ne maule chinyela nyemavo na dekeo nuka futawo atemuwa ona ne nyefuta olude chinye Esi Yehovah lenjinye tala waklinu yewa ne maule jinye esiaila eye ne futo be yadunye lala esi Yehovah yaliku da do wakinu yewa. Yes. Na Yesu le voix me baklio. Elusio adio adodo wagbetiro matema wi. Elusi fo me gbogbo adodo wagbetiro matema wi olo. Aba ola sesene le miasi. Ekoye Yesu Kristo. Ekoye Jehovah Sabaoth. Amesi wonava. Mekupo. Mekuna ti ababeji olo awo. Adu chinawo. Ade ole hevi motropa dobolio kata me. Edovo bele nya chola me jio kata. Adu chinawo. Adu chinawo dadanye. Anonye mega famvio. Ebe mi mavo futa penyanyra wo ela be miele Yesu pe poklote yata futo mate madu miaji aomo watu jika macho miapo bebe mi mavo futa la peña wo ela be miele Yesu pe poklote yata futa mate madu miaji ahomo watu jika macho miapo au yatafuta mate madu yaji o ahomo watu jika macho yapo yatafuta mate madu. Come on. Yaji apo ahomo watu jika macho
me wa sesea futowa papa no miamchi yake matema no miachi o matema no miachi ala ba amesi le miamela etria ko wa mesi le e bo le yire me papa le bena meli kliwo e ma delo kata o pasime yo adu jina wo menye eto Yehowa adelo amefoli o pasime adelo gbogbo foli o pasime iwa nabena jijo agenoji oyirawo let's also all give praise when come hallelujah.